Hola, buenos días. Hoy es lunes 11 de julio del 2016. Esta es Tecnocharla Daily y yo soy Mahfoud. Vengo a mostraros algunas de las novedades que vamos a tener en septiembre en cuanto a accesibilidad en iOS 10. El nuevo software para dispositivos iPhone, por ejemplo, iPad y iPod. Voy a ir rapidito porque esto no debe durar más de 10 minutos, entonces vamos a ir directamente al hilo. Lo primero que nos sorprende cuando instalamos el software y empezamos a movernos por la pantalla es lo siguiente. MSX, mensajes. Acciones disponibles. App Store. Acciones disponibles. Acciones disponibles cuando nos movemos por los iconos. Esto sirve para mover y organizar las aplicaciones de manera mucho más sencilla que antes. Ya no tenemos que estar apretando el dedo 2 veces y deslizando por la pantalla. Ahora simplemente con escuchar esa palabra y deslizar el dedo hacia abajo. Organizar aplicaciones. Pulsamos 2 veces. Organizando aplicaciones. Volvemos a deslizar el dedo hacia abajo. Activar ítem. Acción por omisión. Movimiento. App Store. Entonces le damos 2 veces aquí a movimiento. Selecciona el destino de App Store. Ahora vamos tocando por la pantalla en donde queremos colocar la App Store. Voice Dream. Outlook. iVoox. Edit. Página 3 de 4. Carpeta extras. iCloud Drive. ¿Vale? Acción en curso. Por ejemplo, lo he querido Acciones cambiar disponibles. en la página 2 y lo voy a colocar por aquí. Blind Square. Edición en curso. Entonces, mirad, deslizo el dedo hacia abajo y Cancelar traslado de App Store. cancelar. Crear una carpeta nueva con Blind Square y App Store. Colocar App Store antes de Blind Square. Colocar App Store tras Blind Square. Activar ítem. Acción por omisión. Vale, voy a darle a cancelar. Cancelar traslado de traslado cancelado. Muy bien. Vamos a ir a ajustes porque es lo siguiente que nos interesa. Fin de la carpeta Apple. 18. Inicio. Ajustes. En ajustes tenemos varias poquitas novedades, la verdad, pero bueno. Una, la lupa para personas con baja visión. Accesibilidad. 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 Cabecera. Accesibilidad. Contenido multimedia. A ver. General. Visión. VoiceOver. Zoom. No. Lupa. No. Botón. La lupa permite enfocar un objeto o un escrito o lo que sea con la cámara del iPhone y al igual que una telelupa permite mirar el contraste de los colores y aumentar el tamaño y todas las opciones que suele tener una lupa o algo parecido. Esta función se puede invocar activando, pulsando 3 veces el botón inicio, al igual que hacemos los usuarios de VoiceOver. Facilidades de la pantalla. Leer. Botón. Leer. Esta funcionalidad está muy bien para las personas con dislexia, pues a medida que van escribiendo pueden ir escuchando lo que van escribiendo. Leer. Cabecera. Leer selección. Desactivado. ¿Vale? Cuando selecciones texto aparecerá el botón leer. Leer pantalla. Activado. Para oír el contenido de la pantalla, desliza 2 dedos hacia abajo desde la parte superior de la pantalla. Resaltar contenido. No. Resaltar el contenido a medida que se va leyendo. Pronunciar al escribir. Botón. Voces. Botón. ¿Vale? Pronunciar al escribir. Eso es para las personas con dislexia. Velocidad de habla. Cabecera. Velocidad de pronunciaciones. Accesibilidad. Vale, vamos a ir a otra funcionalidad nueva en VoiceOver que os va a gustar mucho. General, visión, zoom, VoiceOver, VoiceOver, activado. VoiceOver lee en voz alta, pulsa 2 veces, practic, velocidad de habla, velocidad, leer indicación, cambio de tono, verbosidad, botón, voz, botón. Vamos a ir a voz. VoiceOver, botón, voz, editar, voz, Jorge, pronunciaciones, botón. ¿Qué pasa? Jorge. Voz. Tenemos una nueva voz que se llama Jorge y otra que se llama Marisol. Español, España. Seleccionado. Jorge, Marisol, Mónica. Español, México. Angélica. Juan. Botón, Paulina. Botón, Paulina. Botón. ¿Vale? Y dentro de cada una de esas voces tenemos la compacta y la mejorada. Yo, por ejemplo,
he puesto ahora a Mónica para mostraros las nuevas funcionalidades, pero las ventajas que hablan de rotor de idiomas, tenemos dos voces en español, la mejorada o la que hayamos activado nosotros y la Mónica compacta, que siempre va a estar. Idioma. Idioma por omisión, español, España. Español. Idioma por omisión, español, España. Vale, vamos a manejarnos con Jorge ya. TimeSex. Mensajes. App Store. Mensajes. Mensajes. Editar. Botón. Mensajes. Entonces, no hay muchas más opciones, la verdad. Espero que no se me haya olvidado ninguna. En esto, en ajustes también, para Siri. Voz. Botón atrás. Voz. Voice over. Botón atrás. Voice. Accesibilidad. Botón atrás. General. Botón atrás. General. Ajustes. Botón atrás. Siri ahora aparece en la página de ajustes. Cabecera. Ajustes. Modo avión. Wi-Fi. Bluetooth. Datos. Compartir. Notificar. Centro de control. No molestar. General. Pantalla y brillo. Fondo de pantalla. Sonidos. Siri. Botón. Touch ID. Siri. Botón. Seleccionado. Siri. Siri. Active. Mantén pulsado el acceso con se permite el acceso a permitir oye Siri. Puedes empezar a hablar. Idioma. Voz de Siri. Español. Mujer. Botón. ¿Veis? Ahora tenemos voz de Siri de mujer o voz de Siri de hombre. Y la verdad que son voces muy claritas y que están muy bien. La voz de Jorge leyendo los WhatsApp, por ejemplo, en mi caso se satura un poco. Pero en Safari leyendo artículos funciona perfectamente. Pues esto es todo. Todo lo que queréis añadir, enviadlo por Twitter a @tecnocharlas, por email tecnocharlas@gmail.com y en Facebook, facebook.com/tecnocharlas. Bueno, pues nada, espero que os haya servido y muchas gracias. Hasta luego. Chao.